kukhala ndi mankhwala pangozi pa nyumba kukonzera tumatenti ndi nyumba zongoyembekezera kukhala ndi insurance yoteteza katundu ndi chuma kupanga mikula yoteteza madzobwera mamphamvuwa kukonza kalozera woteteza minda ndi nthaka kukula zinyalala mgalande madzi aziyenda bwino mosunga tindarama potiza mawa sizidziwika kupewa maposa kuchiritsa chilengedwe chidzatisamalira. Pakadali pano anthuwa akwanitsa kusamukira ku mtunda ngati imodzi mwa njira yofuna kupewera ngozi zoterezi, pomwe mwachitsanzo ena tsopano akwaniritsa kumanga nyumba zolimba zomwe akuti zithandizire kuti apewe mavuto onga omwe adakumana nawo m'mbuyomu. Ndikhulupirira kuti kabwera kamadzi mtundu umenewu yoyambirira alabwera ntchito chatibweza kukhala malo ano nkubwerera ndikunena kankairatu nje nkubwerera koma lero kulibe mfana ngabwerera. Kubwera kumene tabwera kuno ndikokhazikika ndipo sitidzabwereranso. Palibenso amene watipanga fosi kuti tidzakhale kuno, koma kufuna kwa ifeyo tokha amene poona ndi mmene nyengo idalili nthawi itiyo nthawi imeneyoyo takhazikika basi, palibenso kubwerera ya singabwereranso kuno kwera pano ndikokhazikika basi amene kumanga nyumba za matikuti koma kunoko tikamanga ndikuti tamangiratu mpaka nakalekale. Tiye tidzale ndi kusamalira mitengo, tikhale otetezeka nyumba ngakhale mu nyengo ya mvula, tikonze ndondomeko yothawira chire, kusefukira kwa madzi kusanadze, tikhale ndi chola, tiyike motakatuni tofunikira pa ulendo wa dzidzidzi, titeteze ana ndi amayi mu nyengo yosefukira kwa madzi. Ndionetseni chikondi chanu pa nkhawa zanga, pakusanyozera kuchenjeza kwa odziwa za nyengo kuti tikonzeke. Tikhonza kusamuka malo ano ngozi ikatha nkuzabwereranso, potero tizapewa ngozizi ndi kusungabe mbiri yathu mizu yathu. Kusefukira kwa madzi kwatilanda zambiri anthuni, lero tigwirane manja ndi kugonjetsa mavuto akudza ndi kusefukira kwa madzi. Tayenera kusamala chilengedwe tikonde moyo wathu, timange njira zodutsamo madzi kuti asasefuke, tisalime mphepete mwatsinje koma tidzalemo mitengo. Ndipo kumva pa wireless kuti mvula ikhala ikupitirirabe kamba ka kusintha kwa nyengo, phiri adapita kukawawunikira akuluakulu a m'muzimo kuti mavuto omwe amakumana nawo angathe. Povomereza, muzi wonse udasamukira ku mtunda, koma malo akumusiko adawasandutsa aulimi. Adazala mitengo m'mapiri mbali mwa mtsinje komanso pa khomo pa aliyense. Adamanga nyumba zolimba, adasiya kulima mbali mwa mtsinje, adakumba ngalande zodutsamo madzi, adakumba madamu osungiramo madzi, adazala uzu wa vetiver malo ovuta madzi, adamanga mizere ikuluikulu yotchingira madzi m'minda komanso m'madambo, adakumba maenje otayiramo zinyalala. Popewa kolera adayamba kuteteza madzi ndi waterguard, adayamba kusamba m'manja ndi sopo nthawi zonse akagwiritsa ntchito chimbuzi komanso akafuna kudya komanso akasamalira mwana. Adayamba kusunga chakudya m'matumba komanso zipangizo zina zogwiritsa ntchito pa ngozi za zizizi. Madzi ndi moyo, koma amasandukanso nthenga wa imfa, pobweretsa matenda otsegula m'mimba. Tikhale ndi mankhwala opha zilombo toyipa m'madzi akumwa, tikhale ndi misasa ya ukhondo yowusapo madzi akasefuka. Tikasintha thewera mwana tisambe m'manja chonde, tifalitse uthenga khomo ndi khomo kuwunikirana za kuopsa kwa mvula yamphamvu. Tilimenso mopingasa malo otsetseleka zomera zikondwe. Nyengo siyipanganika, koma mavuto odza kamba kakusefukira kwa madzi ndikogonjeseka.
kugonjetsa mavutowa chikhale cholinga chathu. Mvula yamphamvu ikaza tisakhale pambalambanda. Tiye tigwirane manja kwa madzi ndi mphamvu zathu zonse tisinthe machitidwe athu, ndipo momwe tulira mdaniyo tidzagonjetsa. Kutanthauza kuti aliyense mudzi muja wabwera kuno? Si onse abwera kuno, koma ambiri akubwera tsiku ndi tsiku. Pamene ndikuyankhula pano, manja omwe sanabwere kuno sakupitirira asanu, ndipo ndikukhulupirira achiona cha nzeru kubwera kuno posakhalitsapo. Nthawi imasendera. Mayi Simba amayenera akatenge agogo kupita nawo ku nyumba, ndipo anatsanzikana ndi amfumu. Adalowa mu galula. Aya adamva chidontho cha madzi kumugwera pa chipumi chake. Adayang'ana kumwamba, ndipo adaona mitambo yokuda. Mvula wakutina kutunina sitikamva tichitepo kanchu kusefukila kwa mazi kumazetsa sauto pofunika kaya mambo anyamata asungwana ife tonse mudzi komanso khomo ina iliyonse ikuyenera kukonzekera kusefukira komwe kungazi msukulu, kuyika malire m'madera omwe amakhuzidwa komanso kusamukira madera okwera yakhala nyimbo nthawi zonse. Phunziro zili ndi ene ake okhala m'madera omwe amakhuzidwa chifukwa cha kusefukira kwa madzi kuzikonzekeresa okha pofuna ndi kuthana ndi vuto la kusefukira kwa madzi. Kusamukira madera akumtunda komanso malo omwe ali otetezeka ndi kusefukira kwa madzi, kumanga zotetezera ku madzi osefukira chotchinga, madamu akuluakulu, kubwezeresa nkhalango ndi kuwasikimizira anthu okhala m'madera kukhala malo okwera. Ndidzamema mfumu ndi anthu timuke tikamange mudzi kuphiri kuja. Kumeneko tikamange zimbudzi ndi nyumba zolimba mkazi wanga. Kumudzi watsopanowu tikamangenso njira zodutsira madzi, ngakhale ulimi usakakhale woononga nthakawo ayi. Kumeneko tikayike komiti yoyang'anira za nyengo, tikaphunzitsenso ana onse zomwe angachite pakupewa ngozi izi zoti mphwayi mtsoka apa tazionera tokha. Madzi osefukirawa asatizunguze ngati oduka mutu. Tigwirane manja molimba ndipo mavutowa adzakhala mbiri yakale.